Okay, MMTR di video aja no di nih tong nyawai ke video, bono time ini ya kalau meni Asia na bukti MBA, tadi yang nyawai mati na video, bono. So di nih cino unboxing lo pun phone tolong siapa ya, dia by unboxing be, libo mana yang kita boleh bawa me. So di nih unboxing lo pun phone aro, oh, ROG 7 o cino unboxing lo pun apa. So di nih cino review ni kunci beda aro, phone bah ni kunci beda apa, ROG 7 phone lo myo le, emnya. My baby or review pay loaded phone mall like you made mare. So the ROG phone 7 apatapio. Zeno a teacher did I repeat a mamma where you so then mania and I repeat no caption my tech to a phone my Facebook some and Amata young minutes on the way to Yabare. Sabame. So ROG so a dimensional demand is active Panya Mia or 3 by it, my photo who's there. Dancing game on that China fashion pit at the dancing game on in the lava me. The child, the number matter of the Matuma Pala specification is you can have on top. I are EMG to know about that for EG or no. Okay, for those who dare to it. Salio, do bale. So the damage no cover, Pabo, Yabare. Hobby below palm to them ordinary. The Mamma special edition Wema, the Lumio Century, Lali Ya Mobile, you know, Lumio RGU edition one, Lumio Century, Lali Yabae. That near Ramadi, Jara Jalai. The enemy toa thing and cabare. So the ma, manual Pame, Tilo Yitare, Kalem Low. Cavalio yin, Pochi Bame. Forwarding has drawn to them to do that. Today, that I powder, Mikuna Malaro, Cadara Penny. So, Caro, no, to know, permanent, like Lucava Pabu, the Sao di Pony Podole, Lucava di Pabu, no? Upper my test Charlie Panane. So, the call there, to know a man solo, a may only way, yeah, to Donale, a made lati bono, Kuna, many on to know Remy, the Xiaomi 13 actually, a made it all flat. Or Obama to know Dima, charging at the Babame, have your type C to C, braided cable. I love it. So, braided cable heavy or the gay jacket, braided cable, or you the wire cable dance I put your might get like Kansas. So, the gone below what charger, so the Matic that is or JB have a rest and 65 watt maximum, so 65 watt support look with high charger palabare. Okay, error the char Tamara Maparo, Tima. Phone will be 10 bit or Chibo change out like or the margin palm. The ball blood body are putting the our Giano Matilde one. Tola Nero, you know, Gita body, oh, the Ali Piano, Government, I met the Paka Generation, oh, the audio experience come on people. Now you learn a kind of Yama, same people, so like came in from lonely at the guy, trouble, and Malu, one. The other ma, the magnetic dog de pala, your type C pop pala, pure divama, and the only net Tabali. It's at the Saturday, Vitima do the Haka 25 degrees, U7, 29.3 Panaga, time my she there also a young joke location mono. So that legend or laptop of Nenima review low die like Petito Tigabono. Okay, the Bobama do don't galabono. The Bobaga, did you call a man, lower a memo open it? Nayan Bione, light them out in demand, not yali pitore, they don't light them shoes in a mare, no? The Bobaga do transparent on your glass bono, time transparent. Hold the lower Biona, Tima me by Badi Lamdi, Tima 07 so Halio, Matemisha Vital. At the Husudona, the Bobagia, the Leia Matima Zinello, Sudona, one of your Boba camera, Tono Balame, Egg extra HD, and of your sense outside guitar. The red is on Mason, I look any day one be like one. Okay, General set up the Salochi all. How do I be gaming phone and battery go good? Do the other. The power little Lama, the Din Chan and Toy.
ပြီးတော့ဒီဘက်မှာ air trigger တွေကလည်းလုံးဝအပြအကတ်ပြီးတော့ဒီ power button မှာသူအနီကွင်းလေးဝိုင်းပေးထားတယ်အောက်ဘက်မှာ type C နဲ့ headphone ကြောက်ပါမယ်ဟောဒီမှာ transparent လေးမှာကျွန်တော်ဒီမီးလေးမြင်ရတယ်ဗောနော်အဲ့ဒါလေးကဘာမှတော့မဟုတ်ဘူးဗျတခြားမီးတွေလည်းဖွင့်လို့ရမယ်ထင်တယ်ဒီမှာစာလေးတွေလည်းရှိသေးတယ်ပြီးမှကြည့်မယ်ဒီ transparent နဲ့အဲ့အောက်မှာမြုပ်ပေးထားတဲ့စာလေးတွေနဲ့ကိုယ်လိုမျိုးလုံးမကောင်းတဲ့သူတွေကတော့ဟုတ်တော့ဟုတ်နေဟော the connected pin on the left used for ROG Phone 7 aeroatic cooler and the USB Type C port on the left can be used for charging or transparent data တဲ့ဆိုတော့ဒီဘက်မှာပါလာတဲ့ Type C ပေါင်းတဲ့ဒီ magnetic dock လေးကတော့ကျွန်တော် aeroactive ROG 7 aeroactive cooler သုံးဖို့ပေါ့နော်အဲ့အကောင်းဆုံးလေးပဲဖုန်းထဲမှာပန်ကားရေးပါညာရှောက်ထည့်နေရတယ်အဲကူလာနဲ့သုံးတာအကောင်းဆုံးပဲဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကဆမ်မှုလိုက်ဒီ fan ပါတဲ့ဖုန်းတွေလည်းပူတာပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်မြန်မာနိုင်ငံရာသီဥတုနဲ့မခံနိုင်ဘူး okay stock ဟောသူ option နှစ်ခုပေးထားတယ် stock Android ကိုသုံးမလား Asus optimize လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုသုံးမလားဒါလည်းမိုက်တယ်ဆိုတော့ stock Android သုံးမယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်လုံးဝ gaming သင်းစီပါညာမှာပါပဲနဲ့ Android အရသာ pure Android အရသာစစ်ကိုသုံးလို့ရမယ်ဒီ Asus optimize လုပ်တဲ့ဟာကိုသုံးမယ်ဆိုရင် Asus optimize လုပ်တဲ့ဟာကိုသုံးလို့ရမယ် okay ကျွန်တော်ကတော့လောလောဆယ် gaming phone တစ်လုံးဖြစ်နေတဲ့အတွက် gaming အရသာကိုခံစားဖို့အတွက်ဒီ Asus optimize လုပ်ထားတဲ့ဟာကိုသုံးလိုက်အောင်မယ် next အဲ့ပြတာ gesture သုံးမယ်ဟုတ်ပြီ okay ဒီဖုန်းကဟို introduction ဟို setup လုပ်တဲ့အချိန်မှာတော်တော်လေးစိတ်ဝင်စားဖို့ကောင်းနေပြီပေါ့နော် One eternity later Okay. Hi X, I have a mission for you. I left something. ဒါတော့ဟိုတလောက remote ဖြစ်ခဲ့ဟိုဖုန်းဗာလဲ setup လုပ်တဲ့အချိန်မှာဟိုဘက်ဖုန်းခေါ်လို့မျိုးပေါ့နော်နည်းနည်းဖုန်း setup လုပ်တဲ့အချိန်တော့အချိန်ခိုးလိုက်လို့ကြာတယ် Okay skip engine start ဟော update ကြီးမတရားမိုက်တယ် Okay, take off. Okay. Haptic ကဗျာလင်းပြေးမောင်းထွက်သွားတဲ့အချိန်မှာဒီဘက်ကဒီဘက်ကိုပြေးသွားတာအဲ့ဒီကတော်တော်မိုက်တယ် Okay ဂိမ်းစော်ခိုင်းပြီဟုတ်ပါဘူးဟော Okay ခိုင်းပြီ Okay. Papa B. Hold on, we saw that game is so high, no? Toby, my sort of whom I set up low behind it. Yeah, be okay. Finally, you know. Home screen အောင်မြင်စွာနဲ့ရောက်ရှိသွားပါပြီဆိုတော့ဒီမှာပထမဆုံးကျွန်တော်စပြတော့ဒီ Armory Crate ပေါ့နော်ဒါ Asus ရဲ့ဒီ laptop သုံးနေတဲ့သူဆိုရင်ဒီ Armory Crate နဲ့ဒီ lighting ပါညာ sense လုပ်လို့ရမယ် display ကြတော့လုံးဝကောင်းပါလေတော်တော်ကောင်းပါလေ brightness level okay ကျွန်တော်ဒီမှာ eye protection mode တွေရော blended ဒါ Asus blended ပေါ့နော် optimal neutral cinematic standard cinematic တွေသုံးကြည့်အောင်refresh rate တော့တွေ့ပြီဒီမှာ165 Hz ထိရမယ်60 Hz ကနေဒါမှမဟုတ် auto ထားခြင်းနဲ့ထားလို့ရတယ်ဗောနော် auto ထားလိုက်မယ်ရပြီ display ကကျွန်တော်အဲ့ဒါသိကျင်တာခုနကကျွန်တော် game ဆော့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါမှာဒီကောင်းရဲ့ display ကကျွန်တော်အများကြီးစမ်းနေကြအောင်မလို့တော့ပါဘူးတော်တော်ကြီးကိုကောင်းတဲ့ display တစ်ခုဆိုတော့တခြားပေါက်ပြောလို့ရပါတယ်တခြားပိုင်းတွေမှာဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဒီTencent China version ဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ Teo block wall လေးရောပါပါတယ် haptic ကြီးရဗျာဒီလိုမျိုးဖုန်းကဟိုဒီလိုလက်လိုက်တယ် rotate ဖြစ်သွားတယ်လိုလက်လိုက်တယ် rotate ဖြစ်သွားတယ်ဆိုရင်တော့မှပဲ type ပြီးတော့အဲ့ဒီ vibrate ကြီးကလင်းနေတယ်လို့အဲ့ဒီကတော့တော်တော်မိုက်တယ် haptic ကြီးကတော်တော်ကောင်းတယ်ဆိုတော့ camera လေးတစ်ချက်တော့နည်းနည်းပပလေးကျွန်တော်စမ်းကြည့်မယ်ပြီးရင်တော့ကျွန်တော်ဒီ unboxing လေးကိုရက်ပါမယ်ဆိုတော့စပြီးတော့စမ်းပါမယ် okay နည်းနည်းဒီမှာဒီdetails တွေလွတ်သွားတာလေးတော့တွေ့ရပါတော့အသက် quality လည်းဘာမှဆန်းစရာမလိုတော့ဘူးဆိုတော့ဒီဖုန်းနဲ့ review လုပ်ဖြစ်မှာသိချပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ရဲ့ review ကြိုင်တော့ဒီဖုန်းနဲ့ပတ်သက်ပြီး performance ပဲ game မှာဘယ်လောက်ထွက်လဲဘယ်လို game တွေဆန်းစိတ်ချင်လဲစသဖြင့်ပေါ့နော်သိချင်တယ်ဆိုရင် comment မှာချပြီးတော့မြင်ပြသွားလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ video ကိုအဆုံးထိကြည့်ပြလို့လည်းကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ channel လေးကိုလည်းကြိုက်နေတဲ့ရင် subscribe လေးလုပ်ထားပေးလို့လည်းရပါတယ်ဗျ